Tapno maiasideg dagiti serbisyo ti BIR Cordillera kadagiti umili iti rehiyon inrugi ti ahensya ti rangtay serbisyo BIR. Maragsakan met dagiti benepisyaryo iti napalaka a serbisyo ti ahensya. Mangipadamag ni Giselle Kate Lapizar. Inyuswa ti Bureau of Internal Revenue Cordillera ti rangtay serbisyo iti BIR ang mangyasideg kadagiti komunidad ti serbisyo ti ahensya tapno mapalakaken mapapartak ti panang access ti publiko iti kangrunaan a transaksyon iti buwis. Nalaos met ti panagyaman dagiti taxpayer akas ken ni Manong Henry iti daytoy. Gaputa saan dan akasapulanen nga agturong iti opisina ti BIR kun pumila tapno makitransak. I'm thankful na they did that. Unlike pupunta ka pa dun sa BIR office, sasakay ka pa. So, it's crowded. Dito mas okay na. So, I'm happy about kung anong ginawa nila. This is only for this year. The previous years, wala to. Nabukal ti rangtay ti serbisyo iti BIR gapo iti kasasaad ti tunggal ili iti Rehiyon Cordillera. Babaen iti daytoy a programa, panggap ti ahensya at turungan dagiti adayo a lugar tapno maksayan ti gastos ken rigat dagiti taxpayer nga agturong ka dagiti Revenue District Office. Nagsimula kami nung January of 2026. It's just but new, okay? And we have already served about 1,200 taxpayers Cordillera-wide. And they are very happy. And it is a continuing activity within the region. And I hope this will also be adapted nationwide. Magmamanulaeng kadagiti serbisyo am ipapaay iti rangtay ti serbisyo ti tax filing, tax consultation wenno tax clinic, registration of business, tin application ken dumapay. Pasat metlaeng ti programa ti panagreget ti ahensya a mapapigsa ti tax awareness dagiti umili. Guyguyuguyan damot dagiti local government units ti rehiyon ang makikaykay sa iti daytoy a programa ti ahensya tapno adupay dagiti matulungan da. Ipakpakaammo ti ahensya nga addamot dagiti e-payment channels ang mabalin nga aramatan dagiti taxpayers. Okay, hanggat merong signal ng ating mga telco services, okay, makapag-file kayo ng return at makapagbayad kayo ng tax at the comfort of your own home or your own office. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.